Słyszała pani kiedyś pterodaktyla? W serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95. Ile? Za 6,95 wieża i nektarynki 3,89 kg. Obcojęzyczni nektarynki. Dla ciebie, dla rodziny. Uwaga teraz. Pomidory. 3,49 kg. Ostrożnie przy krojeniu. A i komplet pościeli za 16,99. W którym... Tesco. Pomidory. Sławni ludzie lubią zacząć dzień ze szklanką napoju pomarańczowego. 2 litry 99. A kończą z pomidorem. 2,89 kilo. Jak się trafi. Słyszała pani kiedyś pterodaktyla?